Inflashon, manera ku nos tene proyektá na e momento aki, ta 1.7% i e oumento aki ta representá oumento di 0.12%. Dus e ta, ya, e ta un subida marginal den e kuadro di inflashon i e ta yega na un promedio, atrobe un promedio di 4 florin pa luna pa famianan di entrada limitá. Esaki ta segun e kálkulonan ku Arugas mes a hasi, un promedio di 4 florin pa luna. I e, ja, e inflashon ta kalkulá, e ta 0.12%. Ok, a puntra tambe number 4, ora ku gas internashonal a subi, por ehèmpel na Hulanda, a bin ku proyekto di supsidio di gas i a puntra kiko tin pa kiko gobièrnu di Aruba ta hasi pa kontrolá e oumento di preis di gas. Ja, den kaso aki tin e prijzenverordening. E prijzenverordening ta stipulá e preis máksimo pa kual por bende un bòter di 100 liber di gas. Ok, dus básikamente bo normal, laat pone normalmente, bo tin su struktura kaminda bo ta yega na e landed cost, dus tur e gastonan ku, ja, ku empresa ta hasi pa por tin un bòter di gas ready pa bende na e konsumidó. I e tin un parti ku e por cover su operational expenses, su gastonan, i naturalmente un parti ku e por hasi su ganashi. Pa hopi tempu kaba, dus mi ta kòrda ku, ja, Arugas ta un empresa privá, pero pa hopi tempu kaba nan ta bendiendo e bòternan di 100 liber bou di preis di merkado. Dor ku gobièrnu no a oumentá e preis a base di pa kual nan mag di bende un bòter di 100 liber. Dus na e momento aki bo ta wak ku e pèrdidanan den, ja, den e último añanan ta konsiderabel. Anto, ja, era bo ta wak ku e manera, ja, señor Heiliger ta puntra kiko gobièrnu ta hasi pa perkurá ku e preis no ta subi, ta ku bo tin e máksimo preis ku un, ja, den kaso ku Arugas por bende un bòter di 100 liber. Dus si bo pone na e momento aki a stipul'é na 80 florin, bo no por bend'é na un preis mas haltu ku esei. Dus gobièrnu kada biaha ta kontené e preis máksimo i, ja, esei ta eigenlijk e mekanismo ta di e prijzenverordening ta pa evitá ku tin abuso den merkado pa sierto produktonan. Por ehèmpel, e kanasta básiko ta un forma di esaki, kaminda bo ta pone sierto produktonan básiko, bo ta bisa ta pa tantu plaka, tantu ganashi bo por tin riba kada produkto. I esei, por ehèmpel, ta konta tambe pa gasolin. I den e kaso aki, ora ya bo pone e momento aki lo wòrdu stipulá na 80 florin i si nan tin, ja, si esei no ta sufisiente pa cover nan expenses òf hasi ganashi, ja, esei ta bira ora e realidat ekonómiko di e empresa. Pero, ja, pa kontestá e pregunta aki un tiki mas kompleto, e 80 florin no ta sufisiente pa cover tur nan gastunan. Dus pa hopi tempu, ja, nan tabata tin e preis di 60 florin desde 2022 i esei no tabata sufisiente pa nan por a ni cover nan expenses nan, dus ni yega na un break even point i e ora yega na un momento ku e empresa a bisa, ja, si mi no por bende na un preis ku at least mi por break even, dus nos no ta papiando di rekuperá e pèrdida di pasado, tampoko di hasi un ganashi. Nos ta yegando simplemente di break even riba un produkto ku ainda nan ta, ja, konsiderá komo un produkto ku nan kier bende na komunidat di Aruba. Pero ta un empresa kompletamente privá ku no tin e obligashon pa bende na ningun, ja, nan no tin obligashon pa bende gas doméstiko i por di kualkier momento stòp di entregá òf bende e produkto aki. I, ja, esei ta e afweging ku mester a hasi ora si bo ta garantisá e suministro di gas na Aruba òf bo ta pone, ja, suministro suministrashon di gas pa, ja, pa e householdsnan na peliger.